Ok, hnub no kuv mus ua si no caij lub fais rau nto npas los na, ces txog tsev poj niam ci daig nqaij steak no loj tsis loj ntuj, sim no ua los ci daim steak loj tsis loj, ob leeg noj. My gosh. Nws ci daim steak no loj tsis loj. Kuv mus ua si los kuv los txog qhov rooj los txog tsev no ces muab hlais tso plhuav no ces hlais no. Coj mus ntxig ntxig peb ci, wb ci lub air fry tom no na. Lub no ci mas ci qab qab tiag tiag no, tsis tau siab pes tsawg no hais no. Ces ci ntxiv no, steak no, no tiag na. Ces hlais cov steak no, qab tiag tiag, muab ci qhov me ntxiv no, ci ob peb nas this ntxiv. Ib txhia lawv noj kiag no na, ib txhia mas lawv noj tau li no, ib txhia lawv noj no qab thiab, ces noj tau ces noj li qab thiab no ib txhia na. Tab sis mas yus noj ib nyuag siav zog ntsis, ok. Ces cov ib txhia Amelikas lawv niam noj lawv noj tau na, tab sis yus noj tsis tau ces yus ci kom siav zog xwb na. Ces los txog ces nws muab ua txiv strawberry thiab txiv blueberry no na. Ok, ces los txog ces nws ua cov no kuv noj na. Maj muab, cov muab siav dhau, muab tib lub siav siav dub tas li no es. Thiab dab tsi li liab no, ok, cov li liab no, ces uas nws ci kom siav me ntsis no, tsis tau siav, cov nqaij siav me ntsis rau nws muab coj los xyuas no. Kuv los txog nws start, kuv los txog ces kuv qheb kiag rooj tos ces nws qheb kiag rooj ces nws muab tso ntawd hlais no kom kuv pom na, tab sis mas tsis tau siav zoo no ces nws rov qab muab ci no. Siav zog me me no ces tau tab sis mas wb ci lub air fry no na. Yog lub ci xab mais tam sim no thaum ub mas wb ci nram zoov thiab rauv taws ci thiab ci theej tej no yom, tab sis ua ces no wb xav ci tej ntawd na, kub kub nram zoov no ces wb ci lub air fry no. Ces ci hauv no, cov nqaij nyob hauv no, cov nqaij nyob lub no, ci hauv no. Ces cov daim nws ci nws tso 8 nas this tab sis mas tej zaum tsis txog, tej zaum kawg 3 nas this saum no ces cov nqaij siav thiab na. Ok, ces nws yuav ua cov no ces tshuav cov niag txiv tod nws tsis tau muab ntxuav thiab, nws tseem yuav ntxuav cov txiv tod thiab, cov niag ua, ces kuv mus ntos npas thiab ua si thiab no ces los txog ces nws laub hauj lwm los no ces nws los muab ci ntej no, kuv ntos npas no, kuv lub npas golf no, kuv ntos lub npas golf no, ntos lub Callaway no. Ok, cov tsi uas lawv hu cov uas super soft no. Cov no ntaus lub npas no zoo kawg thiab, tab sis mas lub npas no mas ntaus tsis kiv na. Nws soft no yom, nws muag muag zog na yom. Cov ib co mas nyob li lub Titleist lub mas nws tawv tawv zog no ces koj ntaus lub npas nws koj spin lub npas nws zoo na, koj ntaus teb lub npas mas poob kawg ces lub npas kiv rov qab los rau yus no yom. Ho lub no mas tsis tshua li ntawd. Lub no mas lub uas yus ntaus cov super soft no ces ntaus ces nws raug thaum ces nws ntaus deb deb na, ces nws pab cov neeg ntaus tsis deb na yom. Cov neeg ntaus tsis deb ces lawv ntaus cov super soft no na ces lawv ntaus lub npas ya mus poob ces lub npas ntog deb deb lawm na ces nws pab qhov no na. Ho cov ntaus lub npas no tawv zog es nyob li Titleist cov no na yom, ces Pro V tej no na, Titleist Pro V no mas nws koj ntaus lub npas mus txog ces nws poob ces nws thawm rov qab rau yus na yom. Mas lub npas kiv kiv tau na, control tau lub npas kiv kiv na tau rau yus na. Ces lub cov npas lawv ntaus deb deb ces lawv ntaus cov npas kiv kiv tawv ntawd ces yus ntaus tsis tshua tau ces yus ntaus cov soft no tsis tsawg na. Ces poj niam tseem tab tom yuav muab cov sweet cherries no qab zib kawg na. Ces muab ua ntxuav no tab sis mas qheb cov qab kawg kuv tij cov no, cov txiv cherry no qab tiag tiag na. Peb lub no tiag, muab ntxuav tab sis mas tsis tau ntxuav ces kuv cia li noj. Qab tiag, qab tiag. Noj cov uas khoom no, Cov cookies na, cov barbecue cookies no qab tiag tiag. Tuaj na, Iowa tuaj na. Qab tiag tiag, ces ntshai tab qhov no kuv yuav ntsws thiab na. Ok, ces kuv yeej rau nej saib no tias poj niam los txog tsev los nkag kiag qhov rooj poj niam qheb rau kuv ces, tab sis mas tsis tau siav ces cia li ib pliag siav zog ces kuv mam li no mas rov yees rau nej saib tias cia rau cas na. Piav txog ib qho cov uas dib liab na yom. Dib liab no mas yog tias nej noj dib liab mas kom qab, nej noj mas ib txhia noj qab qab no ces mas qab qab na. Tab sis noj kom zoo rau yus na, healthy rau yus na, healthy rau yus heev no mas nej noj ib qho liab liab me me li no nrog qhov dawb dawb no na. Nej tsis noj rov noj dawb ntau, tsis noj qhov niag dawb me me li no na yom. Qhov dawb me no nrog qhov liab me me li no na, thiaj healthy rau nej na. Zoo rau nej tshaj plaws li os. Tam sim no cov no mas qab zib rau nej, tab sis tsis tshua zoo rau nej pes tsawg na. Tam sim no kuv hais nej noj ib qho liab me me li no, ib qho uas dawb me me, nej noj kiag rau ib qho dawb me me no nrog na, ces cov no mas thiaj pab nej na, zoo tshaj plaws, dib liab zoo na, ok. Ces ib txhia tsis paub ces lawv me xa cov qab qab zib no xwb ces tsis pab lawv na yom, ok. Ces tos tib pliag poj niam ci saib ua cas kuv mam li muab coj los saib ua cas na. Ces nws tab tom nws noj daim uas yuav siav tsis siav no thiab ntag, sav keej kawg thiab poj niam yom, keej kawg, nws tseem noj daim siav, daim liab tshaj kuv thiab na, saib kuv daim zoo no ne, kuv daim twb tsis liab npaum nws daim na. Kuv daim twb tsis liab npaum ne, kuv daim tseem siav tshaj nws daim lawm. Ok, ces pliag nws ci rau daim zoo no ces mam muab yees peb saib na. Ok. Ok, ces siav ces poj niam muab hlais kuv noj na. Ok, ces nws hlais tau ib thooj no ntxiv kuv no, no, ces nws noj cov tom no thiab, nws hlais tau thooj tom no thiab ces nws tseem muab ci kom siav zog thiab no. Ok, ces nws muab ci kom siav zog ces mam noj no, siav qab kawg yom. Qab tiag, noj ntxuag mov na. Noj ntxuag mov, ces nws nqa los ua cas, ces nws nqa coj los cas, nqa coj los tso ntawm lauj kaub no, tso ntawm uas, nqa coj tso ntawm, ub, loj mus ntawd, cas nws, ces tab hlais tso ntawd. Ok, ces yog siav lawm ces nws yuav muab hlais noj, tab sis mas noj tsis tas kwv tij phooj ywg, muab hlais muab cov no ces pliag ces tus tub los ces tus tub tau noj thiab na. Tus tub tseem tsis tau lawb hauj lwm na, 6 moos nws mam, 7 moos nws mam los txog tsev. Ces cia siav zog lawm. Ok, ces noj txawv tiag, peb noj steak tab sis mas noj cov barbecue xwb no, nws muaj ob yam, peb noj barbecue thiab kuv noj cov uas peb yam thiab. Cov no yog cov kuv txob nws tuav na. Kuv txob tuav ces kuv no na, kuv noj kuv tais no ces tais no kuv noj thiab. Cov steak nws muaj yam khoom steak os. Ib txhia mas lawv kuj noj nrog barbecue no tab sis mas kuv mas kuv qhia nej kuv noj kuv ib co thiab na. Kuv muaj kuv ib co kuv noj thiab, kuv noj cov uas tub yim no kuv qhia nej thiab, kuv tseem muab coj los noj. Saib twg kuv cov no, ib co yog cov uas tub yim no, ib co yog cov Heinz no na. Ok, cov Heinz 57 no na. Ok, cov no qab thiab. Ib txhia ces yog cov uas, saib kuv puas muaj nyob no lawm os, kuv no cia muab dhia seb. Tsis nyob no lawm, nyob qhov twg lawm? Ok, kuv dhia mam li yees nej saib na. Ces zaub mov no ntau kawg nkaus thiab tseem no kwv tij. Ok, ces kuv ua yees no mam li nrhiav, yog nrhiav tsis tau yam li tab sis mas yam uas kuv noj ob yam ces kuv noj yam no mas kuv noj steak cov no thiab kuv noj cov ib co txawv cov no thiab no na. Ok, ces qab heev na. Ok. Ok, ua tias kuv qhia nej tias ib poom li cas tab sis mas tsis pom no ces noj tas cov na. Ces cov no mas cov barbecue no mas yog noj raws li nej ci nqaij tav npua los ci tej npua noj zoov no yom. Es noj na, noj tsawg steak mas kuv tsawg zaus thiaj noj xwb thiab. Ok, ib co ces cov kua txob no na, cov Tabasco no na, cov no kuv nyiam heev, kuv noj tag tsuas mus no xwb. No kua txob no kua txob me no qab tiag tiag na. Kev ntsim ntsim tsis tsawv, aub tsis tsawv. Ces cov noj nrog steak na, cov noj nrog cov steak cov nqaij no na, cov noj steak ces yog cov no ntag, cov 57 no na, li tas kuv, ib co mas cov hu A1 no na yom, kuv nyiam cov A1 dua na. Cov 57 no muaj ntsis qaub tsis tsawg no yom, qaub dua me ntsis lawm. Tsis qab mus cov A1, cov A1 qab qab na, tab sis mas tej zaum kuv noj tas lawm cov no tsis pom lawm na, nrhiav tsis tau na yom. Ces kuv qhia tias muaj ob yam noj steak na, cov no cov Heinz 57 thiab cov A1 na, noj cov steak no qab qab no na. Ok, cov no mas cov barbecue no mas lwm kuv hais pas tas ntawd, noj cov tav npua ci los tej, nqaij npua ci los tej, qav ci tej no ces yus rau noj tau thiab. Ok, ces noj rau cov steak no mas yog noj cov no ntau xwb na. Ok, ok, ces zoo siab nej tuaj caum kuv na, enjoy thiab os. Ces kuv yuav noj kuv cov mov lauj. Qab kawg na kwv tij phooj ywg.